Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Bienvenidos a un nuevo video. Esta vez les traigo un unboxing de mi nuevo teclado, que es un HyperX Alloy FPS. Obviamente es mecánico. Y bueno, vamos a hacer el unboxing. La caja está muy chida, por cierto, me gustó un montón. Bueno, aunque la caja no es lo que importa, ¿verdad? A ver si puedo abrir la caja. Ahí está, ya por fin la logro abrir. Y bueno, aquí viene otra caja. Lo que me gustó un montón es que la caja viene bien acolchada. Tenemos una bolsita HyperX, está muy bonita, aunque creo que no la use para transportarlo porque el teclado es bien pesado. Entonces creo que usaré la cajita, porque miren, viene bien acolchonada. Vienen las instrucciones, que tal vez solo para las luces lo use. Una como tarjeta de bienvenida a HyperX. Y bueno, eso no importa. Y tenemos unos recambios de teclas, solo que estos son así como que texturizados y de otro color. Me gustó un montón lo texturizado porque se siente que realmente uno tiene las manos donde es el cable. ASMR. Mírenlo un poquito, muy bonito. Me gustó un montón, la verdad. Aquí ya está con las lucecitas, ¿verdad? Lo gamer del teclado. Y por cierto tiene los Cherry MX Red. Creo que son los Silent. Así que es un poco silencioso, no hace mucha bulla y es súper suave y súper hermoso. Y bueno, como lo pensaron, le voy a cambiar las teclas. Trae una herramienta bien fácil y ahí están puestas. Muy fácil, la verdad. Realmente me gustó esas teclas. Además, tenemos 6 diferentes estilos de RGB. Solo le tenemos que apachar la tecla FN y las flechas, ¿verdad? De los lados. Ahí podemos ver un modo como que parpadeante. Este modo que es que apachas una tecla y esa se ilumina. Está muy chilera, está bonita. Me gustó un montón. FNESC, flecha. Y esas son unas como olas. Ahí se apagó. Y este como que enciende las luces que necesitamos, ¿verdad? Así como las que usamos cuando jugamos, ¿verdad? Aquí unas tomas épicas, ahí pueden ver el switch. Realmente si me dicen que si les recomiendo este teclado, la verdad es que sí, está muy bonito, está a muy buen precio, no es tan caro como los Razer, está a muy buen precio. Y bueno, espero que les haya gustado este unboxing y review del teclado. Nos vemos. Es humilde, humilde.